Aipé tordak édé tani kídídé sékké asin arabo beddakji. Turgot sém édé kíddíko arkamap imoyok ajong aron taniyé soman nagel gípak dokupé. Atér dunamdé aigak, bík lédulo dutayéngém sékonom díglík maji. Turgot sé édémpin potiné bíkkém língkoko aborém no supakpé pomangéida. Pésé pésal gígoto émpigel pésom patomang. Édé ané dokké appíko aoé émpigel dungkom pamang. Turgot turnam sé banyiko lamté. Opé okkom mélík sutakji édém papé émna ito. Lédudo no okkom patuji édém méngkintok. Attarok arrém popébong padak. Odokké tanilok arrém sidak lédipépak padak. Imoré sékkéi daggom. Miksé lodé imor mané dokké biddo. Sékai nok métin sunamém mopen mílo bímsin asin aséngém séglíglang. Kapila émyémílo bí ngolum kinmodak métin sunamém mémi méngkorla mélang émna. Sékkai alélok tangko solenna kangkélang asindé ansi épé.